Esilĩlw'a atatũ ma ũng'ei wa indo nĩmauaiwe nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu sokonĩ wa Malili kaũntĩnĩ ya Makueni ĩtina wa kũkwatĩkana na ng'ombe ilĩ sya ũng'ei ila syũĩtwe, kana syũyĩtwe kĩsionĩ kya Ngĩĩnĩ wodinĩ ya kĩĩma kĩu kũya Mũkaanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ meteta kwĩtha syĩko sya ũng'ei syongelekete kĩsionĩ kĩu. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Esilĩlw'a aa ala nĩ mũndũũme, mwana wake vamwe na mũndũ ũngĩ wa mũkono woo na andũ elĩ makwatĩkanie makuĩte ng'ombe ilĩ ila meĩ manoya kĩsionĩ kya Ngĩĩnĩ wodinĩ ya kĩĩma kĩu sub-kaũntĩnĩ ya Mũkaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Na vate tei makũnwa kĩnyamũ kũvikĩa atatũ kũtiwa nĩ thayũ na mavĩvw'a, ũngĩ aitiwa na maũmĩsye mai na ũla ũngĩ aivonoka na kũtoloka. Wananchi wa huu mji wamekasirika kwa sababu kila wakati wezi wakishikwa wanaenda wanaachiliwa, saa zingine wanatoroka. So leo wamekasirika, huyu mzee mwenye lori na mtoto wake na shemeji yake, brother in law, wote wamechomwa hapa, na mzee alikuwa ametoroka akarudi tena. Huyu mzee amepigwa. Tukisumbuliwa na hao waizi sana, wamekuwa wametusumbua for the last, tuseme, like 7 years. Hatulali, na tukilala tunalala kwa shift. Hatulalangi, ukilala unaamsha mtoto achunge ng'ombe na ni mali yako. Hao watu wametusumbua sana, na kwa hakika leo we are very grateful to our God. Wameshikwa na wameangamizwa. Na mimi ni mmoja wao, niliibiwa ng'ombe yangu juzi. Hao watu wameshikwa na wamechomwa hapa Memea, na mwenye hiyo lori amepigwa, amepelekwa mochari. Wanakuwa watusumbua sana. Na hatuna kitu, hatuna chochote serikali, na tunaibiwa. Na hii wizi imeanza kitambo. Hapa tunashinda tukisumbuliwa, wajameni. Ninaomba tushikane sisi wote, tuwe kitu kimoja, ili tuendelee na kumaliza wizi wa ng'ombe katika eneo hili la Malili. Mũnini wa kamishna sub-kaũntĩnĩ ya Mũkaa aĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũsesei kũkitana na ũng'ei wa indo kĩsionĩ kĩu. Kile tunaomba wananchi ni kuwa visa kama hivi wajaribu pia kutochukua sheria mikononi mwao, lakini ikiwa hii ni njia mojawapo ya kukomesha wizi sehemu hii, basi wezi ni vizuri wajue wananchi pia wameshikana na serikali kuhakikisha visa hivi vinaisha pande hii. Ile lori moja tuliyoshika wakati ule mwingine na probox mbili, zile zilienda kotini, na pengine mnajua jinsi koti inafanya kazi. Mtu anapatiwa bond anarudi, wengine wanapatiwa bond wanarudi kwa huu wizi. Ndio inakasirisha wananchi wa hapa, na hiyo ndio ukweli ambao vile mambo yalivyo. Ikiwa mahakama haitaweza kuwafungilia wakirudi, basi wananchi hasira wakishikwa nayo wanaweza kufanya vitendo kama vilivyofanyika hivi. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa kĩĩma kĩu Kalanzoni Justus Mwanzi, ũla wendene nthĩ kũkwatĩana na maofisa ma volisi kũnengana ũvoo kũkonya mbũlĩlĩ ila syĩkwĩkala katĩ woo nĩ kana moswe matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Naomba wananchi wa kĩĩma kĩu, wa Kilome, wa Makueni, waweze kushirikiana na idara ya polisi ndio tuweze kupeana information kwa wale wahalifu wenye wanawajua, wenye tunaishi na wao, ndio tusiweze kupata vitendo kama hizi ambapo wananchi wanachukua sheria mkononi, wanaweza kuchoma watu. Nawahimiza watupee information to the police, tushirikiane na wao ndio tuweze kuzuia mambo kama haya. Mũtongoi TV kuma Malili, Mũkaa, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.